Hi everyone, welcome back to my channel. Sob manu bhal thakibo koina hope kura ase. Aji ami khan shuru te Lasa khan para initiate loi kena ami khan Yehe bosti jala rasta phale potholes bishi hoi jaise. Etu para tai khan etu Lasa khan para, public khan para sand gravel ani kena etu pothole fill up kura ase. Etu para ami jai kena apni khan ke dekhabo. To etu la related te ami apni khan ke Naga manu sob ke kobole mon ja tu, encourage kuribole mon ja tu, ketia bi government ekla ke depend na kuribi. Government depend kuri kena boha time te to ami khan gari berabo napara hoi jabo. Etu para ami khan bi, public khan bi rasta biya jaga te berabo, gari berabo napara jaga te contribution hoile bi kuri kena pathor khan hoile bi fill up kuribo pari ase. Etu para ami khan bi etu enika tai khan Lasa group khan para kura nishina ami khan bi etu hisab te kot kot jaga te hoile bi nijor nijor jaga te, nijor nijor area te kuribo parise koile tu bhal ase koi kena apni khan ke janai di ase. To ami khan jai kena sabo de. Sini lak la sambo anche go gon na di. Nakme khabu shi asa dolo. Asa yep so shi pothole fill shi jine woi. Baza la tim kichimi tim fo le bu shim la chine bu. Hina new gambra shiwe.